Terishata nikijo Oleng'Oti Le Paran TV enolong naake ALHAMISI kera naake mbaa kumok nikipuo aimaki tena rishata kera naake orkiwapa likitika te ALHAMISI natulusoyie nikipuo naake sii dukuya kiimaki mbaa oosipat oonkera tiatua olosho le Kenya mbaa esiasa county orkejuado tenebo naake mbaa erompo naaponita dukuya naake te county orkejuado. Na kama kawaida kiti naake ne kiata naake Lotuno Benson tenebo naake Lekishon Mopel. Lekishon Mopel. Kenya dama ino tenolong edua taata. Ndio yigito kama dawa. Kama kawa. Etamoyo kabisa. Kabisa. Yiolo ajo ejaba Maasai entoki edukuya. Todua taa mikiboki ena enkaji onero ontoyie. Ore nani entoki narashe. Kabisa. Ajo kinchalo yini nashe tenkaraki enolong sidai. Ore mbaa nikiteka enkolong ya ALHAMISI. Nikitomo Maasai namosujita yiolo nkauntini napaasha aji sindula yiolo oti dubo napaasha ogira asujita tena rishata. Kaisilig ajo kitum erishata etipat na erishata sidai nigira apuo dukuya kimbiribir tenebo na ontai. Mbaa naipirta naake napoito dukuya tiatua olosho tenebo seuseu nalulung'a. Kabisa nitai naake enduata enye tonkauntini na county ya Kajiado Samburu tenebo naake county e Laikipia. Lotuno Benson. Asole Nashipae enkolong ya ALHAMISI enoshi olong naaji nasinantata nintoki atumo tenebo Oleng'Oti Le Paran TV tewueji pookin nabaa nagira naake atumie yiok tenkoitoi mtandao. Kabisa. Tenkang enye ajo nasinantata kigira naake aitayiolo maa ajo kanyioo naake nagira alo dukuya na ore anaa nikindipaki ainosaki kitii enewueji ajo nasinantata naake esaa nabo peetumoki aishooyie ilomon tenguton. Kabisa. Nidamu naake ajo kitii dii apa lomon likiteka naake ALHAMISI apa natulusoyie. Neyieu naake irmaasai neyiolou ajo kanyioo dii apa peekiteka ele kiu. Amu kirowuaj mbaa. Asoleng na ore entoki naisho yiok peekiteka naa tenkaraki nyoshi ajo etejo dii irmaasai nemenyo Menyupi. Na ore entoki natii kiata napa long bill naimieki naimie naake enkopis ajo nasinantata naitasheki naake eseriani atua olosho eimu naake orministai Kithure Kindiki. Na nashipa yiolo ajo keeta mbaa ajo nasinantata nashomo Kenya egira aing'unying'uny tenkaraki ina baye kitodua enkipande ajo eshomoki aponiki iropiyiani tenaa ajo nasinantata ingira alo aing'oru enkipande terishata edukuya. Naa tenaa kimina enkitambulisho ino naa keetai sii iropiyiani ajo nasinantata nilo alak piitumoki anoto enaduo kitambulisho. Ore apa tedukuya tinilo ajo nasinantata alo aing'oru enkitambulisho naa na ore apa ina naa apake ina. Kulingana nikitodua ajo nasinantata det naibalie naake orministai Kithure Kindiki neibalie naake ajo ore taata kuanzia na metaa tenaa enkipande nailak ng'oru enkitambulisho terishata edukuya. Kitodolu ajo intabaiki ilarin 18 amu ore oltung'ani tolosho le Kenya tesheria e Kenya naa kishiakino ore oltung'ani oitabaiki ilarin 18 kishiakino neeta enkitambulisho. Gideja katiba. Mishoruno oltung'ani loota ilarin 18 peelo lakini jaduo meeta enkitambulisho. Na ore neesa yie entoki natii naa nchere neimieki metaa sheria ajo nasa metaa ore teneeku gira alo aing'oru enkitambulisho naa lazima pilak enchata nabo. Hoo nikinyaaka nitoki adol ajo enyaaka kitoki aik sininche lekipuo amu kitipika enkae elong iyiok. Enyaaka taduo taata sininche itoki aik mpaka January peetumi taata aanotito nduat e wananchi arashu aloopeny enkop olosho le Kenya. Nadolta ajo ipang'ua olarikoni le upinzani tiatua olosho le Kenya Raila Odinga egira naake agilunore ina baye. Netejo dii egira ajoki ilopeny ele osho le Kenya emilak ake. Tadamu sii Lotuno amu ana enitejo tombaa katiba ajo kejo katiba ore pookin tung'ani oitabaiki ilarin 18 neeta erishata nayie enkipande tiatua olosho. Amu ore tesipata ajo sindula yiolou katiba naa kibalia ajo kenare noora oltung'ani pookin oota enkipande amu ore enkipande ajo sindula yiolou netiu anaa ninye nikintaa yiolo openy enaduo kop naba nitii. Yala sii enkidimata nindim ashomo aibelekenya enaduo metaa mira olele osho kake ore ake ninye tenkiterunoto anaa peekini ajo sindula yiolou te certificate neinoto naa lasima pira oltung'ani oikino nyoo ele osho. Ore ng'ole peelotu ena baye natejoki etaa kitalakuni ajo sindula yiolou teneeku ninturrayie enkipande ninterkejia nani akeyie irbarnot kumok oshomoito adumu nkipandeni nkang'itie aisudoo toosandukuni amu irowuaja dii esiai. Nitaini photocopy color. Nitaini photocopy. Naa tadamu ajo iterunye dii ake nolong biashara. Iterunye biashara nolong ake peeji ajo sindula yiolou etaa kegira aikaja. Kegira taata ajo sindula yiolou ore ena kipande netaa
ore peedol enkipande netaa nkeek ilak ashu etaa ilak iropiyiani esiana naje. Iterutua ninche kulikae tung'anak taata ajo sinanu ayiolou tenitum taata enkipande aitobiraki kegirai aapurro nkipandeni. Nkipandeni maa tikitam toosandukuni naa ninche oomanaa ajo nenenino kanyio iyata iyie paisho. Neeku idol ajo ore pooki toki natiu nejia nelelek eyauni tenkoitoi ajo sinanu ayiolou e-biashara. Nidol taata ajo enotito iltung'anak esiai tina oitoi. Enotoki esiai sapuk, enotoki esiai oleng. Amu enotoki naa esiai katitin are enotito iltung'anak esiai oopurroo kuna peepuo aamirr kuna ajo sinanu ayiolou oolopeny. Enoto oltung'ani esiai ajo sinanu ayiolou olo naa oing'orutua ninche kuna ofisi naitoki aing'orunye kuna ropiyiani naing'orunye naduo kipandeni tiatua olosho. Yes, neeku idol ajo kirowua esiai oleng. Adolta ade ajo ore ng'ole irorita larikoni le Azimio Lomoja Raila Odinga nitadowuoki nena ropiyiani enchata ometabai naake 100 nara uni. Nasipa ore entoki natii naa nchere meeta entoki naata oltokori nalang'u enkipande. Kegol dee esiai. Ore te katiba olosho le Kenya naa kishoruno pooki ng'ae tenera olopeny arashu oinoti lolosho. Matejo duo olopeny enkop. Naa ekishorino amu ore entoki nabo natii naa idamu ajo tenkopis olaiguanani apa epuoi apuo aibung' enkitambulisho. Kesipa. Naa ore apa tenilo nekiwoshi empisha nekiyai sii irkimojik linonok ajo naa sinanu naa tena rishata itumoki ataa olopeny enkop arashu naa inakata ninye itum ai ramatare amu mikintokini aitoki aya anaa enkerai. Ekeya anaa oltung'ani kitok oltung'ani musima la ore tenilo duo agilunore naa enkitanapata e sheria naa kelelek kipiki atua nikinya enkijape. Nayieu naa ajo ore atua nemelelek. Neeku entoki naata iltokori oleng. Naa kitanyamalisho sometimes oshi ilaiguanak eji mpaka piipukunye enamurua mpaka peesa ena wena. Kake etii entoki nabo natii enewueji mee enkitambulisho ake openy. Ore te katiba olosho le Kenya tenikijo matodol ajo naa sinanu taata ematua euni. Te sajata e14 ajo naa sinanu taata naa ore entoki natii naa nchere keeta mbaa naaje naalimu katiba olosho le Kenya. Naa inakata itumoki aisho iyiok mbarakinot naanare o naadede. Amu kejo tialo ajo naa sinanu taata chapter 3 section 14 naa kejo ore ilo ematua aja. Ematua uni tialo ajo naa sinanu sajata 14 naa kejo ore oltung'ani kidim ataa naaji citizen arashu olopeny enkop teinoto embaye tedukuya ina. By birth teinoto. Yes, by birth. Yes. Naa ore entoki natii naa nchere ore sii eniare naa kidim oltung'ani ataa olopeny olosho yiolo ajo keeta oshi iltung'anak looyama ajo naa sinanu taata tenkitanyanyukoto naaji tenikijo eyamaki Nashipae tolosho le Tanzania. Naa keeta erishata naje nitumoki atotona amu ore naa oltung'ani likiyama naa olelde osho. Naa iton terishata olarin loora 7 arashu terishata naje naba naa natipika sheria ilo osho paa tina rishata kitumokini ashom aawaita taata aitaasa registration taaku olopeny ilo osho le Tanzania. Naa keetai sii ajo naa sinanu taata keetai entoki naji dual citizenship. Naa ore dual citizenship oltung'ani loota ninye iloshon aare. Tenkitanyanyukoto Kenya o Canada. Adamu ajo kiata apa olakili obo yioloti oleng olosho le Kenya Miguna. Kenya tenebo o Canada. Nikitodua ajo keeta apa erishata naje nashomoki apuo ajo eshomo Miguna alaibali ajo ore entoki natii naa nchere eshomo ninye ala ajo mekure ara nanu ololosho le Kenya, kara ololosho le Canada. Naa kitodua ajo eshomoki apuo aitanyamal ninye tialo engelare natulusoyie olari loonkalusuni are o tomon onaapishana. Neeku keetai sii iropiyiani naaje naalaki. Naa keetai sii iropiyiani naalakie passport. Naa ore piilo saai ala ayau passport adamu ajo 4,500 kake ilepieki apa longe metaa nkeek naapishana. Passport? Yeah, passport nkeek naapishana omea imiet. Yes, of course. Neeku keetai duo nkulie tokitin naa kishiakino pee itokini aitoki aikelekiwa amu kitodua sinye serkali ajo etika mpaka nejo ore entoki natii naa nchere mare siiyie pee kiyau duat oltung'anak pookin olosho le Kenya paa tenaa kenyorraa neimieki ena metaa sheria. Tadamu Nashipae tenebo Lekishon ajo ore pooki toki naimieki naaji te katiba olosho le Kenya naa lazima pee eimaa bunge kitok. Paa tinewueji epuoi apuo aitobirr sheria nepuoi apuo aitaas entoki naji amendment. Ore pee eesi amendment neimieki emetaa sheria ajo ore taata entoki natii naa nchere teniyieu niaku a citizen le Kenya naa amu ore apa entoki natii naa tenitona for a period of 7 years at least ni apply tenakata piaku a citizen olosho le Kenya. Kake ore sasa ilepieki ore marriage certificate nilepieki ata 100,000 ama dio oltung'ani letu eyamisho bano letu eyamisho neyieu nees harusi amu kiata dii nkarusuni naapasha kiata customary wedding neetai nkarusuni kanisa neetai noldisi ore taa noldisi o kanisa naa just meeta embasharoto amu ore certificate naa nabaki. Amu ejito dii irkulikae tung'anak keetai sii di come we stay. Ore kwanza natii naa nchere kitodua ajo
Tenake poyiek nena kitanapa nashomo ministry itashiki eseriani atua olosho apuo aasisho tialo olosho le Kenya nikitodua sii ajo ata lelo letu eyamisho lemeeta kuna pale marriage certificate naa intorie alaaki anaa rent enkaji nkeek are 500. Kegol esiai. Keyie letu lemeeta marriage certificate amu naa Nashipae election ntokitin kuna naa kile metaa compulsory lazima piata marriage certificate. Yes. Ningito emetaa kitodolu ajo ore yie naa ng'ania likiyama naa enang'iti. Mailo tenidamu oshi mheshimiwa nabo Laikipia naimayie ngolikinot oleng te county e Kericho. Ejo ninye alo enkaji nejokini ore oshi te alo kuna aji nairragi restaurants ajo naa lazima piata marriage certificate. Megi ore kuna hotelini nemeyiu ake oltung'ani fifi. Ore ake teine tadamu ajo ore tiatua katiba olosho le Kenya naimieki olari loo nkalisuni are o tomon na 2010 constitution naa ketii mbaa naa tenepuoi aimu tiabori katiba naijo mbaa onkipandeni tenebo ajo sinipilo ayiolou nena baa marriage certificates naa introduction nena ajo sinipilo ayiolou ashu ntokitin ng'ejuko naagira aapuonu katiba. Kake tenelo nepuo aimaki orministai oipirta mbaa eseriani naa ntokitin ake nena naatoshoroyioki aimaki ajo kelelek eponu aaku naa eton ake eimaa bunge kitok olosho peepuoi aimie tenaa kesipayu ajo kepuo aasa tenemepuo aasa. Keeta oshi ntokitin naa mentioning naidim ajo sinipilo ayiolou orais olosho atejo peesi ashu itai command nejo ore taata naa keetai command of arrest naji kibung'i oltung'ani oje ashu kepali esiai naje ashu endurrata entim emao. Ore ntokitin nena naijo nena naa compulsory. Ntokitin nena naa tenejo orais te speech openy nedoikini ntae aarr naa enkop nanauru. Teneji piidurri temurua naje peeji piitadoikini ilgoosio mitokini ajo elalai apa nena nerintai seseni. Ore ina no rais otejo. Yes, enkitanapat. Naitayioki. Ore ina kitanapata naa kelo straight anaa ajo sinipilo ayiolou oloiro enkop ikaja oiroro. Etiu anaa tenejo oltasat tenkang naa kitok atejo ore amu nanu apa layawua aibayie mbung'a orbaribara shomo. Miata otherwise. Meeta ake niya. Esayare kake keeta oladuo payian ajo sinipilo ayiolou enkidimata najo iyie mpaka tenkang. Ore ake etiu nejia ore tombaa pookin naipirta mbaa nemeka na mbaa e katiba kipengele najo ajo sinipilo ayiolou naipirta mbaa ajo sinipilo ayiolou onkipandeni tiatua olosho ore peebaiki ilarin ora 18 naa nena ore nena baa pookin naa ketii atua katiba olosho le Kenya. Naa nena baa nena nemeidimi ake atejo kitejo nemeji atejo. Mbaa nena naaji keidimayu nai tolosho le Kenya neesi ena wena. Kake mepeeji tenkiroroto kitejo nji. Neeku idol ajo lasima ore kuna baa pookin naimakaki ajo sinipilo ayiolou tiatua naimaka det orministai oduaya mbaa eseriani naa lasima piitoki aapuo tiabori bunge olosho peetumokini aimaki tenaa kesipa ajo keimieki tenemikaja tenaa emeimieki. Nikiti naakene. Ana naake. Ponta dukuya Nashipae Metian paisho. Le opposition ashu le serikali naa ajo sinipilo ayiolou opposition narikito naa orkinara. Raila Amolo Odinga. Dola naa mbaa ajo deritua mbaa tenakata aichemuka. Dola ajo dipa enkop tenakata olchoni lenkop aigirgiroi noroshi ake peiro oltasat neji naa iroro oltasat. Nteru adol ajo dipa irbungei atoosh naa entumorin teipa aatoliki oltasat dola nai Ichung'wah Kimani ajo sinipilo ayiolou dipa nai atoosh entumo orbungei pookin lorkioma le Kenya kwanza ejito lewa yie naade serikali nekijito naade ake memurtori iyiok anaa enayieuni. Kake ore etiu nejia naa mbaa nena neton eimu tiabori ormambuli ajo sinipilo ayiolou lenkibirribirr bunge olosho peepuoi aimaki tenaa mbaa naasipayu tenaa nemesipa. Naa ina piidol ajo etikaki enaa enoshi nikiik siyiok olchani peekiyooki etejoki matang'asa aikenaki kwanza peekinkaja erraga peekiyooki. Yes. Nashipae Metian. Nikiti naadi ake nana enkong'u wenkiok naake kintayiolo naadi irmaasai ajo kanyioo napodita dukuya peemelo ake ormaasani nelo ninye aiminie ormaasani lang taake nelo ninye aiminie ninye enkipande. Nejo naa laing'oru. Nejokini shomo timira nyoo timira enkerr pilotu aikaja. Pilotu alak ena kipande. Nashipae etii entoki nabo natii enewueji. Iyiolo ajo ore iyiok kira enkaji emaa ekira oshi ajo naa sinanu taata iltung'anak loidurrudurro masaa enche buswam enye. Naa kelo saa zingine negoliki iyiok nikilang Tanzania tenkaraki olameyu ajo naa sinanu taata ombaa amu nejia naa dii ikununo enkaji ormaasai. Yes. Naa kepuo siinche nedurr ilo le Tanzania neponu enaalo. Ainyoo paagira alimu ena? Kelelek ore naa irmaasai naa irmaasai meekira daake irmaasai opokata. Ning'ito kelelek naaji tenkitanyanyukoto edurrie Lekishon nyoo ntokitin idialo. Nidurrie orkijanani lenyenak neshukunye ninye. Kake ore orkijanai lenye nelo alo aton ilapaitin ile. Nening'u eselenkei olosho le Tanzania.
Ningito ana amweto ningote yuni jo mitobiro ormarei kitobiro ormarei amu eta na geto ningote ore pelotu Kenya sahi na keetai iropiani naishakino pelaka mura bate dukuya na nkeeki miet apa ekunia alaki ambaka sahi piitumoki na ata kesepa meore lele wena selenge ya mweto ningote netonyorate na kejo din sinyo lomane lankai kingwa orbarnoti ndoi wenyana tenebe Bolarasi nebo Bolarasi ore pelotu olosho le Kenya na ore te ana sahi ene kuno sheria na njere tekelutu alonto olosho le Kenya ne mejingaki na di sheria esiai enyorro oltung'ana loto nimoti Benson Lotuno ishoruno teina tadamu ajo ore duo ena olong nemin entonatori kiu ne duo ena entonatori kiu kaja ka ba tumoki tawangaki neeku kelaki 5000 oldaika yobo kalusini nara napishana kalusini miet ka ore tiana kuna kitanapan ngejiko nasomoki awapi na kelaka ajo nasinanta ata nkiek nara ono kalusini ono 50k. Meduni. Amadi 50k. Ama 50k Lotuno bening irmasoti ngaule. Na certificate engi ama kuna kera. Me certificate. Piitumoki tara citizen. Oh, engerai ele kayosho ne olosho le Uganda. Wodi engerai tara marjo nengo olosho le Tanzania nikimunya ake kerta lorpo sumoru ne yawang nikinyake supuku nikinyake supuku ne shuko koru ngakini. Kila kaya tolari lo jikani na ya melasho bash chuka ndo mara linduat onduat na Masai ajaga jinage jito ncher Masai tangarake naake ilokiwa mukadolta jiri wajara dia ke katukol ndamu ajo yara ke yamba kumoni kibona kai makete na rishata nikijwe rishata naake Oleng'Oti gira naka bwae make mba na dia ke sipata onkera tiatua elosho le Kenya nikiyunake nelo director napikaki yok video eshum empisha ajo kanyo na imakita naake larikok le losho le Kenya imaki naake sipat onkera tiatua elosho. The theme of this year's conference is ending violence against children from evidence to action. Why we picked this evidence, this theme for this international conference on child protection, there are so many reasons. In the year 2010, Kenya as a country, we did the first survey on violence against children. The results were very worrying. It indicated that more than 80% of our children, at one time or another, they had undergone one or two or multiple forms of violence. 80%. In the year 2013-2018, we came up with a response plan to end violence against children. Our children will be in a safe society. I think our rallying call for this conference, we want to make sure that Kenya is fit for our children. We are having the second international conference on child protection in Kenya, and we are among the few countries, I think we are the only country which is holding this conference in Africa. It is a plus for us. And as I said, if you listen very carefully when I was giving the address from the CS, rules and policies, regulations, guidelines, rules, all of those as a country we have them. The main bottleneck has been implementing these rules. The rules have been there, the Basic Education Act, the Children Act, 2001. We have a new act of last year. We have the Kenyan Constitution. We have the UNCRC. We have the African Charter on the Rights and Welfare of the Child. Kenya has signed and ratified. And Article 2, Sub-Article 6, it says whatever Kenya has signed and ratified becomes part and parcel of our rules if they are implemented. In the National Council for Children's Services, my colleague indicated that they are the factory, we are the producers. That means we are in charge of legislation on matters of children. No legislation, there are those that go to Parliament, but there are those that are at policy level and regulations level. So ours is to look at what are the gaps in terms of legislation for the protection of children in this country, for the promotion of their welfare. Ours go beyond protection per se, but also look at the welfare. So we do policy, we do legislations, and then we come now to also see, oversight the implementation of those policies, those legislations. Ile Paran TV kinyagira naka shukunye kitodua nake enaibale nake Mwambi Mungara deputy nake director le ngobisi nako ongera tiatua ile osho le Kenya Lekishon Mopel dona kajo ore lo nake je Mwambi Mungare ajisubla yolo ewo ngolegra imagi ajisubla yolo nage mba esebare ngara tiatua lo show ne ewo ngolegra rashigi pia sodwa ya esiriani TENEBO esebare ngara lo show
tena nake Ministry of Labour and Social Protection na esiai ajo simpla ilo ashu erubata naitasheki enkerai tiatua olosho. Tadamu ajo ore lori lonkalisini tomon peiterunye ake katiba olosho apa naibelekenyaki tolosho netipikaki erubata onkera ajo simpla ilo atua ina katiba. Njere kenarikino nerripi nkera tolosho neduari ning'uri esipata enye tiatua olosho. Neeku ore enkerai pookin tenilo ninyel enkerai idol tenakata ajo ore nkera natii abori larin 18 na ina bidol ajo ore pookin tung'ani ajo simpla ilo otumieki enkias torrono tiatua nkera naa kepuoi egira ayayie enkaina sheria amu ketii ena baye katiba. Enadolta ajo ketii elosho le Kenya civil katukul tolosho naake lorkila orok egira naake ang'oru sipat onkera. Adolta ajo ore entarikini nara 20 olapa le 11 enkolong e Jumatatu na enkolong naake nadamuni sipat onkera tiatua elosho le Kenya. Nashipae yula ajo tialo sa yolo le Kenya siana onkera naashomita apuo mengetorogonya telari yake. Ajo nasinantata amu kiata nkauntini naimaitie naranyamala nkera oleng amu ore tialo siana apa kitodua apa elong siana nayashomoki apuo aitayu nitodua esiana onkera egira aima nkaik olaru ajo nasinantata na kaunti Murang'a narikito. Kake ore duo pijo adol te Kenya nalulung'a ore esiana onkera nabaya nkalusuni 188 o inaption ontomonile neshomoita apuo aima ajo nasinantata nkaik olaru na ina pidol ajo ipangu ake neponini apuo aibalunye tonkitesheni orpolisi arashu ate nkopisi olaiguanani irkesin kulo loshomoki apuo aireport ajo ore nakera nitasaki embaye naje esiai enkarrusho na ore dii entoki natii sahi kitii sahi orusa odo lapaitin are kiata kuna kera tenewuei tonkang'itie na ore kiata ele rusa neisidai naaji amu kitodua larikok egira aipangu negira aikok ntoiwuo ajoki enaikash ninche nkera ino ajo nasinantata esiai ng'ura niduaya ajo nasinantata na tenaa keeta naaji ai baye nindim ataasa pindim atang'adie enkerai imbaa enkarrusho enetipat oleng pitumoki ataasa. Kitodua kaunti ya Narok ajo ore tialo orkesi loshomoki apuo aibalunye to nkitesheni orpolisi na orkesi lora 18 ore te kaunti orkejuodo na orkesi 5 lonkera. Neeku idolta ajo keetai nkauntini narikito te Kenya na ore duo pijo adol kaunti ya Narok tenebo orkejuodo amu ore te Samburu ijo dikitu ibalayu kake ore tialo nkauntini ang ormaasai mikiti duo siadi oleng nimikiti dukoy oleng. Kake ore kaunti narikito na kaunti ya Murang'a mikito te karusho onkera. And in fact Kenya malo lenga mkitodua tialo kuna untini amu iti kaunti ya Kiambu nkera kutitik egira aisha naisho irkioko ite merisho mbaye na mwako katukulu mbaye na mwako oleng na kajo keeta penalties ara tenkarai katiba tadamu Lotuno amu dimai nemeya dungoki lelo mon ajo simpla yiolou loonkera kiata ore enkaji olosho ormaasai ne kepaasha ajo simpla yiolou onkauntini olorei amu ore tiatua orbulunye lenkerai enkaji ormaasai neton ake ajo simpla yiolou etaa naanyit najo ore ena neton enkerai neton eshiakino neishori erishata enye. Eton etii enkanyit oonkera ontoiwuo ajo simpla yiolou atua irmareita. Na ina pidol ajo ore ketii nkera nemetii ajo simpla yiolou ashomo atokoi naishi toontaoni amu keba ntoiwuo, maasa nu amu keba mpapa, maasa nu amu keba mama, woi mikincho nanu ormira amanyo keba itanganga. Nemeyiolo ninye ajo nyeti. Metii nemeyiolo ormira. Etii nkera nakata ore tomurua napaasha ajo simpla yiolou nepaasha tenilo nkwapi napaasha nidol ajo eton ake napa tokitin ishuie nkera oontimi. Ore nena tokitin oontimi ajo simpla yiolou na ntokitin ajo simpla yiolou na intimi taeti nemerkeek oitemerisho nemenaishi naoki nepu ajo eton takata ore pilo nakata entim ninepu nkera ajo ninche ake napa neton emodu napa ing'uria ake osilali nepu ajo eton apa kenya nkera entoki naji irgisoia mayiolo tenayiololo eton ake enya entoki nayeterete eton ake eeta nkera napa toki naji irberetia eton ake eeta nkera ntoki napa naji lama ore nena tokitin pookin enaa irberetia lama irgisoia neetuo tenakata aibelekeny ore lama netaa ninche ena lollipop nanya nkera na ina pegira audoi nkera lalero nakutiti ore na ninche apa enya lelama ore ata orkala lolama na ninche keeta nakata ena lollipop naewuo ore kulo gisoia na kara tenakata ena rishata idol ajo etaa nkara tiatai ninche yauni amu kajo ore nena naijo yiok lairopik lome ame nalera kulo twana ore tata kuna kwashen tata naetuo toomurua napaasha na keeta apa entoki naji irberetia na ninche nkwashen na kitokitokieki dei tenebo ng'onom ntokitin apa naanya nkera toonkaulele ore nena toyie nena ajo simpla yiolou ntoyie toonkaulele na keeta apa entoki naji orkidumanyita la ninye apa ninche eyier ntoyie toonkaulele enyita ajo simpla yiolou lewa ashu ankayiok toonkishu kuna kulie ntokitin torrok ajo simpla yiolou entim
nemeeta effect niminyal inkera neeku idol ajo ore orbulunye loonkera ormaasai naamanya murua naapasha nemikindim taata aitanyanyukie enaa nkera netaa kulo miraanishio loontaoni idol ajo ore piidol ajo ore kaunti e Murang'a neeta esajata naje ajo sinanu nidol ajo ninye narikito idol ajo ore kaunti orkijiodo nidol ajo eton ketii esajata abori oleng naa tenkaraki eton etii enkanyit irmareita. Ore naa ketiu nija Lekishon Mopel amu metaa iyie adung'oki peetum naake irmaasai aitayu naa duat enye neliki dii iyiok ajo kanyoo ninche edolita tenkaraki naake ina baye naa kanyoo dii dupoto enkerai kanyoo dii ishaa naa nishori enkerai nishoraki naake tena rishata etii inkera orusa iyiolo ajo lapaitin orare lemibung'a mibung'a lapaitin. Toliki sii irmaasai ajoki kakwa dii kanyoo dii ishaa nishori enkerai ashu medikishore itejo naaji hoo naa keetae enkaakuj ore motini lendaalo supuko naa keetae siininye enkaakuj keetae ilngerio keetae iltilita lentamejo iltilita kulo lentamejo ekenyae sii lelo olduo toltung'anak lemeyiolo supuko ntokitin natii amu ore naadii nkera naa nkera naa ore naa nkera nemetii sii nemees nkera ore dii ormisigi iyioi naa idol nkera ajo kitayu nena kutiti lita nejo ormiraa nadol dii apikita nkulie orkararai aitobir juice ore taata pintushul taata ormisigi iyioi tenebo ele shani ojo siya malili tenebo ele shani ajo sinanu piilo ayiolou taata ele ojo oremit ore kisikong'u lelo keek taata lentim olosesiai naa ninche lelo oremit olosesiai orkisikong'u osiya malili ajo sinanu piilo ayiolou ore piitushuli nepuku ake nkano orbayua nitoki apik enaisho oruana ore duo natii naa kesipa kiata kuna kera saai etii oruseti nkang'itie naa ashe ninye amu kadolta ajo keetae ilarikok loogira aipang'u nitayu ajo naa sinanu taata ligii arashu nkiguraritin nereten nena kiguraritin ore tena rishata pookin hoo nikidolta sinye enchan ajo nena nikiata enchan ajo naa sinanu nitayu kulo arikok kuna tournaments amu ore saai ena kerai tenelau ajo kanyio idim ataasa naa kelelek eesishore oloirua because an idle mind is a devil's workshop neeku ore duo ena kerai enjoo eesaki entoiwuoi esiai tena saa pookin ore peebaiki ena saa naa kegira alo aiguran tinewueji amu ore ake piiteru aiguran nerikino ninche kuna baa yiolo ajo tinewueji oshi iterunye esiai e boyfriend esiai e girlfriend tinewueji nilau ajo kaidea enkerai esukuul girlfriend and boyfriend mongo nena ala ninye natii college meeta enipuopuo yiolo ake alejapisho hiyo ni mongo mtupu naa kishaa sii nishori enkerai peace of mind amu ore teneeku taa kigira ake aidong enkerai nigira abuaki yiolo ajo kinyal ina toki enkerai indamunot oleng erishata ena naishaa nisho naake entoiwuo nkera enye erishata sidai oleng etii naake orusa niteng'en doi ajoki ena naishaa neesi enishaa neesi naa ore adamu dii enolong ontarikini 20 kishaa dii neshipakino ina olong oleng enkerai enkolong etipat oleng ina tiatua olosho tadamu ajo enkolong'i are anaa taata piibung'i osirua laiji loonkera ashu lodamunyieki naa esipata enkerai tolosho ibung'aki apa olari loonkalisuni are otomon nitoki ng'ole aaku keyieuni apa netumi erishata elari loonkalisuni are otomon naudo netumi erishata ele meitai le korona aitanyamalisho tiatua olosho kake ore naa enkolong oontarikini 20 naa enkolong nadamuni esipata enkerai tiatua olosho tenebo oseuseu nalulung'a tadamu Lotuno nebo Nashipae Metian ajo ore etii olosho le Kenya sipil ajo sinanu ayiolou tiatua orkila orok tombaa naagira asujaa neing'or esipata enkerai tolosho nemerikino yiok inkampunini neme ne serkali a NGOs kiata nkampunini napaasha naatonyua oleng aitayu ate agilunore ajo sinanu ayiolou mbaa orkuaki oogira amenaa negira agilunore esiai onkera nisulaki eselenken tiatua olosho adamu ajo ore nkampunini ajo sinanu ayiolou naatapara namurua napaasha neshomo dukuya egira aiteng'en inkera ajo sinanu ayiolou metaa advocates le maate oitasheki ate neing'or esipata oonaduo kera metaa ore orbarnoti etubulua nemeyieu nelo aya erishata nainyalie enaduo selenkei peetumoki sininye anoto entaisere sidai tombaa enkisuma tiatua olosho neeku merikino yiok nkampunini naijo nena naatapara nkuapi ajo sinanu ayiolou ashu nkauntini olosho lormaasai te kaunti e Kajiado te kaunti e Narok mpaka natii tenakata kaunti e Samburu naitaituo erishata enye ajo sinanu ayiolou aapuo dukuya egira aiteng'en naduo kera mbaa ajo sinanu ayiolou enaiko sininche teneng'uraa ate tiatua olosho tadamu ajo tenemetii enkerai taata nemeetai olosho le taisere olosho sita naitoki yiolo ajo kiata kuna kera etii nkang'itie naa ore det kunda olong'i niterua serkali orbene yioloti anaa talanta hela naa ore ena naa nkishoroto amu ore ake ninye tinining enkerai najo talanta naa nkishoroto naidim enkerai ataasa yiolo ajo ore yiok kelelek kidol enkae kishoroto nikidol anaa eranyare keetai inkera naa ore piisulisha naa etii shoo kisulisha ake enkai napa ntoki ajo jimisulisha naduo basi naa enkishoroto ina naa talanta ina ekiata nkayiok naa ore ninye etii shoo tinewueji kewosh enkayiok nititik alumba
Irowaja torki wele na nikito nake director girajo. Ore kikalu panadol ajo kulo guitar. Neranywa kayo singolio la pale kira inte show. Newosh enkayu niyiolo ajo kitobiri apa entoki naji enause. Nepiki taata musho tene. Nitobiri kita enkayu entoki naijio bow arrow, entoki taata na circle. Nepiki enchata entoki naijio orkigiri. Amu kegol apa kebobo mesiki agila. Nepiki orpeya lepeya taata lorkunia. Opeya. Nepeya dii na lapona orumo ntomonok na nkera taata na peya na rishata popeny. Neyiataki taata orpeya opeya. Nitayu ena suku kimpo. Enkasuku kimpo ninye gita number 3 le bass. Neud enalo ya abori. Ore peud enalo nipangunye taata jisbila yiolou enkiti salaba tiabori naibungie nkeek are. Ore taata peton kinayis ayene enkeju aton te show nji. Ore pewosh entoki ormusiki pemanu dia lenchani. Ijo kai dieru oloik apati adi. Kumbe kishoro oladuo barnoti. Na kikene enkayuni ntare enye pookin neranyaki singolioitin. Neata nkineji nkar. Neeku nena ar neranyaki ntare neranyaki nkishu ometabau oladuo barnoti ang. Nee nkishoro tina tiatua nkera. Tiatua olosho lormaasai, tiatua nkera te seuseu nalulung'a. Kiata sii Nashipae Metian entoki naji. Madolta ajo kwere erishata oleng. Nabayie naliki irmaasai lolosho ajo sinanu yioloti telulung'ata. Ore enkiguana naidim aishoo irmaasai tesiai naipirta nkera. Kiata ajo sinanu yiolou erishata nairo nkera neng'enu netaa nkera naisumate. Netaa kegira nkera ai advantage. Ashu ajo sinanu yiolou erishata nalejie ntoiwuo tenkaraki aisume. Kiata dii Nashipae Metian Lotuno irmareita leton ore toowuejitin neemanyai neetai kuna ajijik taata ajo sinanu yiolou orboroi neton apake ninche emanya irmaasai. Ore taata neshet entomononi enkaji orboroi neetai erumu special naitobirakini entito esukuul amirag taata ewueji nirag nyoo. Peing'urakini ele kiti mattress opetaa amu enkaisumani ashu enkang'ini naisumare oladuo marei. Nitiaki enaduo kerai advantage nitobirakini taata ena dapash nitobirakini enkiti lusie naipotunye irmoruak aarie meetu enaduo aji. Naa ore ina naa entoki torrono. Kegira alej ntoiwuo. Nelo enkae kerai university nelo aisuma larin oopishana kumbe ore course nataasa naa enoolarin are ashu ong'uan. Nejoki entoiwuoi enye ajo sinanu yiolou meishu nkishu teboo netii ninye lenduka amanaa. Kayieu najoki ntoiwuo meteng'ena nesujaa nkera enye amu ore enkanyit tormaasai naa keeta ewueji nebaiki. Amu ekwetata erishata oleng. Keji apa Nashipae Metian, keji apa oltasat mejing'u entito enkaji natii. Kake ore taata naa kishiakino nelo orpayian ashu ajo sinanu yiolou entoiwuoi nirorie enaduo kerai ajoki kenare nias ena nenare nimias ena. Kaomon intoiwuo matinyikaki nkera. Nara tadi ata larin 18 neilep nagira enkerai enkitok. Eton nagira enkerai. Neeku kishaake nianyit intoiwuo ninonok. Akadolta naake ajo ekwetita dii erishata oleng naa kirori naa dii oleng naa isidai dii ena rishata naa nikijo Oleng'Oti kigira naake aiguana nikiliki dii ajo nyoo naponita dukuya. Kigira naake areshu induat inonok toonkauntini naapaasha naake olosho le Mam. Kidolta naake induat orparakuo katukul egira naake ajing'u tenkoitoi e Facebook. Tayiolo ajo idim naake anoto kulo omon okulie kumok naake kigira aitayiolo iyie tena rishata nikipuo naake dukuya kigira aimaki dii kuna baa e kaunti orkejuado amu adolta ajo irowuaja katukul. Nadolta apailong ipang'utua irparakuo lemurua erompo te kaunti orkejuado egira naake aishiraki serikali ina kaunti tenkaraki naake mbaa naaponita dukuya tina luboro olosho. Ekiyieu naake nelo director apikaki siyiok matodol ajo kainyoo dii apa nashomo dukuya nikidolta naake eewuo ewalata tenkaraki naake induat orparakuo lina kaunti orkejuado. Mimi nasikia watu wakisunguka eti tutaunga Ruto mkono lakini tutatoa chama ya kijiji ndio tuone kama tutapata eti bargain ya ku bargain gani. Haya tupoeshe ndio tusikizane. Yana biyoko kenyoan. Emani ni orede wetangula o mudavadi majenyega idirbunge impia. Seme dia kwa serikali. Emana ngornao lelengu denita ilokiama gidi TENEBO. Kulela abake ta historia Kenya. Kimbo northern Maasai irgafana nibogoro kuni orbungei o ajo national osenatani organsolani oimwe ngobo ormaasai mela dika jiadake ekiaro shir Maasai la ore na ibego tura ne million abo. Your Excellency na ayo nyana shugo yana shire ngara yana shamba ba ilo nigira aimaki kisho maba ilongi yo enena shamba na jo UDA nerejo president kera tayari peyie asishore oltung'ani yoyote oode chama orarayari biasishore serikali yenye. Ore yola yana tangulia shama ipogen aidipaki ngulia shama ipogen metore mpati nabo naata ne napati yake naji UDA. Ana
Kama wewe ni mwanaume, toa chama ya Wamasai, tushindane. Na mimi nataka kuambia mtu ambaye anasema hivyo, usirudi nyuma. Kama wewe ni mwanaume, toa. Tuone kama utapata MCA hata moja. Na nyakuru rugugu. Amango lero lizo kitu rianda. Keri ngolenga ini kitu do Lekishon Mopel dia anja morbal olja luo nemen na ngor Masai. Ide do ore 2027 agenda yanang. Ogi naiba amalera. Tungana kureti le miti wara ngotanga jenye nincho jogi sudori renchama entu bugula yola na jamate jo erabawa enkata ema. Ora tungani obaslo bari bara nena ngare na jana ngole be na ngare ka to bela ya gwemegi. Gogoyo tukitafuta kura ya UDA, wewe ulikuwa pande ya huyo ndugu yetu. Huyo alikuwa pande ya Kato. Mimi naona sasa Kato ashatenga huyu. Haya. Senator Seki alikuwa pande ya Kato. Saa hii Kato ashatenga Seki. Huyu Judi alikuwa pande ya Kato. Kato ashatenga Judi. Jamani, huyo ni kiongozi. Tulikuwa supporters ya Kato, lakini Kato akiingilia kazi, sisi hatutakubaliana na hiyo. Tunataka heshima ya viongozi ambao wamechaguli na iko kesho, na Mwenyezi Mungu pia ndiye ataamua ni nani atakuwa nini kiongozi. Mimi naunga mkono 100% chama ya Wamasai. Kwani kila wakati mtakuwa mnasimama kwa manyumba za wenyewe, mnafanyiwa madharau kwa chama za wenyewe. Itaanza ikiwa hapa Masaini, lakini kesho yake mtasikia iko Kenya mzima, Mombasa, Kisumu. ODM ilianza ikiwa kama ya Wajaluo. Saa hii Torisa amechaguliwa na ODM na ni Masai. Ni kweli ama sio kweli? Kwa hivyo muangalie sana. Mimi naunga gavana mkono Oleng'Oti, hiyo spidi anasema ataanzisha chama ya Wamasai. Na akianzisha, mimi pale Kibiko nitauza manifesto ya hiyo chama. Wow, wadolta naka jojo dikirewua akeyie naale Kajiado naa akeyie tombaa esiasa. Lekishon Mopel adolta ade akeyie egira naake irbungei aanang'akino. Ijo dii kegira akeyie airowuaju tendaalo e kaunti orkejeado. Mayiolo tenaa ketasiokito. Mayiolo akeyie ajo kanyoo naponita dukuya tinaalo. Kirowua Nashipae Metian TENEBO Benson Lotuno. Kirowua siasa e kaunti orkejeado. Na enkima kirowua. Enkima napa naji enkima ompuyai. Ayo na wana jenga mongo ara oltarakwa. Benson Lotuno TENEBO o Nashipae Metian. Ama naji nikifikiria duana iltung'anak ajo sindu la yiolou naji oda naalo. Marijo siye egira iltung'anak le Kajiado. Teniteru tenakata siasa olari obo lengelu ajo sindu la yiolou lengelare anaa piiteru peegelisho tiatua olosho. Keba naji duo naji makwani tinidol larikok kiteru aara te siasa olari lonkalifuni are otikitam onaapishana. Nikitodoli naroki njere ore ngole kulo arikok egeluni toosandukuni neme olosho le Kajiado egira aasaki esiai. Erikito orgavana yoti olarikoni apa olorika le gavana orbungei yoti mapa olola lolarikok lormaasai le Kajiado eeta. Olola le maate. Amu anaata ore enoshi rishata esiasa nairajieki ajo sindu la yiolou iltoi irmarikitini le sukari olorpudapa lishomo aru te serkali nimpang'aki olosho aomonishore tombaa apa nitaasa naa naata ina rishata erreshu peeponu ajoki irmaasai netiu. Ning'ito? Ake ore ena rishata tenakata olari obo eetae netii negira iltung'anak aishir kidolta ng'ole irmaasai lotii emurua Kimana eoreyie tenkare. Kidolita ng'ole irparakuo otii emurua Ewuaso. Kidolta ng'ole irparakuo le Rombo oishirita tenkaraki ilchambai lenye ogira ainyalari. Kidolita ajo sindu la yiolou irparakuo le Ewuaso meeta sukuul. Kidolta emurua ajo sindu la yiolou orng'aroj ishirita lelo parakuo. Kidolta irparakuo le Polos ishirita tenkaraki iltomia. Nepal ilarikok otegeluaki ng'ole enaasishore ena rishata tenakata oolapaitin oobanji neinyototo ninche ajo ng'ae ogol kalo iloshan. Amaa eton eitu kibaya ine? Yes. Kanyoo dii egira aorro ebaiki ena rishata amu kidolta ade ake tenaa kitoki ake direct apikaki yiok ina video terishata nemiado kake kitodua naa ajo kegira dii akeyie aorro ena siai dii naji enempati ormaasai. Eton eitu kipuo needa amu kirowua naa dii ele kiu le siasa oleng. Okay, Nashipae TENEBO Lekishon ore entoki natii naa njere ore orkioma le siasa neme entoki naidim naji eji ataa naji entoki sapuk amu ore naaji egira aiteru orkioma naa
nemen keyieu ake signatures oltung'anak ajo naa sinanu taata o registered members loojore kuanzia duo taata naa ina kitodua amu ore sahi so far te ground naa keetae entoki naji registration of members nagira alo dukuya tialo olosho le Kenya. Kitodua nkulie ajo kiteru November, kitodua nkulie ajo iteru apa ilong ajo naa sinanu tendaalo naa Kisumu, nementoki naaji duo ina naishia duo sapuk eji naji eji meidimayu era naa ashu nyoo. Kitodua Professor Lekiyaki Pela lala aduna sinantata aiteru orkioma la iterua apa aduna sinantata lapa liong'uan olari loonkalusuni are otomon aare niteru orkioma yioloti naa kana Restore and Build Kenya. Ore 2013 nelala aing'orunye aduna sinantata olorika lorais Professor Lekiyaki. Neeku mentoki nalelek aduna mentoki nai nagol aduna kake etii naa entoki natii enewueji. Ore tenikijo matodol sahi Kajiado enegira aikunari naa siasa maata ake nagira lodukuya amu tinikijo maing'urai orgavanai Olelengu etii erikore nemeng'ole etii iterua second term ena kegira taata ninye alegira aikaja egira lala aisho maniki egira apa kata aing'oru olorika le gavana kake itu etum enoto orkasi amu eesisho te manyisho rais te State House konola budget. Ore piijur aitoki aning inkirorot enewueji egira orgavanai ajo orkioma ajo naa sinanu taata arashu empati ormaasai. Nening'ito Katoo tenaalo egira ajo naa sinanu taata orkioma arashu empati orkijiji. Amu ejito tetema. Tetema nadolta ajo kiso sinye ole sungu ejita enchama nabo ake yioloi. Ore entoki natii loing'ok kulo loogira aineneng'a. Nemedi loing'ok ake amu. Tosie Lotuno nemeyia dung'oki tenebo Nashipae Metian. Kata nanu orkilikuai obo lai naikilikwanishore ntae tombaa siasa account orkejuodo. Meeta entoki torrono naa tenitiu enaa enturkulo iomonu olorika ore enaa olompiru niaku olasurai. Nemeeta entoki namakwa kejo oshi endung'e tarashe. Teneera loing'ok naa kanyioo naiumia? Nkujit. Kaapa ng'ang'ai nkujit. Wananchi. Kayieu nanu nikintashe terishata orparakuo le Kajiado County. Tenkaraki nyoo? Maidim atayiolo interest. Nemaidim atayiolo ajo amatii dialo empati nagira orgavanai le Kajiado County adumu ormaasai tenaa kesipa ajo kelelek ina party nalotu aret olosho. Maidim atayiolo enkata nairoro Katoo le Metito tenaa tenejo orkioma le UDA mikiyieu mpati orkijiji kegira ashetaki irmaasai atua orkioma le UDA pee erasaa ashu peeku sininche irmaasai tiatua serkali kitok olosho. Maidim atayiolo interest orbungei Ole Sunkuyialo loontulle county orkejuodo tenore sininye mbaa naajito naa naashet orkioma le UDA otii. Maidim atayiolo Nkokoyo orbungei le Kopikop county orkejuodo tenore mbaa naimaka sininye naa naashet lo kioma ashu naashet keon. Kake ama etii nena pookin tenijo yie tetema najo nanu kaotiki najo nanu kaas kaji etii kulo maasai apa laa ninche oigerito ntae. Kai taata niyiolou ilarikok le county orkejuodo nchere ore sahi piro orgavanai ashu pitii State House controller na olang'ole sauti lekincho ormaasai loloitokitok lekincho ormaasai le Mosio lekincho ormaasai le Waso lekincho ormaasai le Kitengela lekintabaitie ewueji nitii. Menare teneeku lang'ole tung'anak lekitang'oro entoki aponu amorishore atua emanyare nishirita ninche enyamal nkera nemetii sukuuluni. Tenekirosojaitie tanakata nkera nitu isumi tenkaraki kemena irmareita nanata mele lomon kenyita. Tenikisujarie ng'ole irmareita oowa enkare toomurua naapasha nanata mele lomon le siasa etii larikok le county orkejuodo. Anata ore ewueji netii nanata enyamali kulo maasai egira aishughulikia tolari obo naa nena baa tenakata ninche iteru enyoto aas. Kenare nore orgavanai Olelengu naa kereshu erishata nalotu siasa niform ena ng'ole party. Ore orkioma le UDA tenakata neetai siasa natii nkaulele mashinani nagira aikaja ajing engelare orkioma. Ning'ito taa ore engelare orkioma nemeetai oltung'ani ojing engelare orkioma meitang'asa airigista tiatua enchama entoki edukuya. Ama kwanza. Aba pigira airigista erishata ole Lekishon Mopel nadolta iyie direct egira ajo kekwetita dia erishata. Kake Nashipae etii entoki nabo natii enewueji. Ore dii kulo kituak arashu kulo arikok peetii enewueji netii naa mwananchi daily abori losomala ninche oigero iro laisinani ira kasi naa ninye oigero torkasi. Endo sie manyaki sie adol ajo kanyioo naaji ejito kulo arikok amu ijo kegira airowuajo katukul oleng amu ijo dii ketanang'akinote amu adolta sinye Peristo Bik ejito nikonji nadolta sinye Nkokoyo ejita ijo dii kilepaki iyie orkiu oleng tinaalo e Kajiado direct anyaki sie tipikaki iyie openy ake matoro sie ajo kanyioo dii nagira apon dukuya ake tina luboto olosho. Nenang'are naaji enaa ng'ole pee enang'are Katoo pee elo ayau emeeki.
Gogoyo tukitafuta kura ya UDA, wewe ulikuwa pande ya huyo ndugu yetu. Huyu alikuwa pande ya Kato. Mimi naona sasa Kato ashatenga huyu. Haya. Senator Seki alikuwa pande ya Kato. Saa hii Kato ashatenga Seki. Huyu Judy alikuwa pande ya Kato. Kato ashatenga Judy. Jamani, huyo ni kiongozi. Tulikuwa supporters ya Kato, lakini Kato akiingilia kazi, sisi hatutakubaliana na hiyo. Tunataka heshima ya viongozi ambayo wamechaguli na iko kesho, na Mwenyezi Mungu pia ndiye ataamua ni nani atakuwa nini kiongozi. Mimi naunga mkono 100% chama ya Wamasai. Kwani kila wakati mtakuwa mnasimama kwa manyumba za wenyewe, mnafanyiwa madharau kwa chama za wenyewe. Itaanza ikiwa hapa Masaini, lakini kesho yake mtasikia iko Kenya mzima, Mombasa, Kisumu. ODM ilianza ikiwa kama ya Wajaruo. Saa hii Torisa amechaguliwa na ODM na ni Masai. Ni kweli ama sio kweli? Kwa hivyo muangalie sana. Mimi naunga gavana mkono Ole Lenku, hiyo spidi anasema ataasisa chama ya Wamasai. Na akianzisha, mimi pale Kibiko nitauza manifesto ya hiyo chama. Duat ajunas nantata hole lari ko ke granake ay balien duat nye sayomba na granake ajunas nantata elokyo manake lor masa ninyana ke granaje ajo keseba olari ubo ana PDP engela ni tero nake olosole Kenya negelo ni lari ko netum lurikan lono tito nela ulota la netum lono tito siedi na ajunas na serikali lono tito kaki tendo kelati enewe di ajunas na kire jona jore ko lona lo ngoko lolo gra ajunas nantata adola jo kalo ngolo de mata tadwa molika na gamuno amo nabo TENEBO kegira ajunas nantata kulari ko ponu sorry nidero mba siasa nidero tu siasa mapema sana tona atadege nyo link tengiteru to siasa kiata ajunas nantata ltung'anak ajunas na more tinikijo baro population orke jodo na aisapo link ngumoyara Swiss ya no na loti orke jodo kakore bija dole mba eramatare maendeleo tena kegere na jita baikinara shwe kede bagita bagia merasi asa kera na ltung'anak ajing enata kuliko mon kigiranya kaki Kenya malo link amukizo duara barabarani na nikisho mira popo shagino ajunas na speaker le county assembly orke jodo apa kundolo ngipelo naro kunela la don mba na gira ya ajunas nantata nadolaga ajo ketua na mitioshi Kajiado ajo nasanga kuna atokiti na naraduo ole ntoki esapo kule nagira kulari kule county orke jodo na njere aitabaiki mwananchi maendeleo amuni nyasa ye nkongo mwananchi Ekeki did their right. Yes nesa maradenyi kage etindo kinabona tini weji alang nikinda runa siasa na mapema maira sadi kulorongana ni nyisia yake dole ne ishu kinyenye hiyo ta mingine atodua Lotuno TENEBO Nashipae Metian adwala rikole account rike jodo tior gavana Ole Lenku egira irwajisundula yuluta mashonasho modu ya AMCA Lewis Ward awole torisa bana taas ENKOLONG Jumamosi ondarikina rato modari kakenda majore mbana shomiro lariko egira mage neyungule wengalano nesulaki ninyeto nelariko kile account ya Narok altungana lelo biro duko egira as maendeleo ore tine dola jore lomono ibalie Peristobiko nore Peristobiko nenga keshine kabalori kale governor ore taduko ya nera embunge larin abisubila ilu ashu anta mere to losa ile county e Kajiado Kajiado East ehoma egwembunge to larin to abisubila ilu ashanare shutonta mi narare ore pebantine niroki akwa abisubila yolo nelotu aing'oru kale governor te county Kajiado ngolete tengukona lusoye netwetu ore pebantine nelotu na netum abisubila yolo nomination ane senator ya county Kajiado Turkio Malekenya kwanza to rais le losho Daktari William Samoei Ruto ore tineja naidolta nakata jore ninye Peristobiko negira aibalia ajo Kato ajisundula yolo ogira aiwora Rabal County orke jodo tomba esiasa dola jesho mejo ore Kato le metito nirudumu apa enkere na Judith Pere ana ajisundula yolo engariko ni ashua Engoti arugavana te county orke jodo neje tung'aye le gariko ni oje na ina naikilikuanu entoki nabo ikilikuanu kulariko kule county orke jodo keseba ajo de mainore mba na asiro le orgavana Ole Lenku na kesita mbea maendeleo netabikia mbuana apa shoito keseba vile mba na
naasita Paris gira aaku enkong'u ina county eduaya ajo sinpilo ayiolou resources county Orkejuado nelelek eesita enaduo baye kake meetai entoki namakwa anaa term edukuya tiatua itu nanu adol abayie ng'ole olarrabal otaase le county ajo sinpilo ayiolou anaa peibung'i ele bungei le ajo sinpilo ayiolou oji Salasia aasulu tombaa naimaka nadol ajo mbaa maendeleo eshomo aimaki nemeesita ashu naasita tina luboto olosho kake meetiu nejia kebak oleng tenebo ore county Orkejuado tormaasai otegeluaki naa ore irmaasai tombaa maendeleo neton ake kitii siadi teneeku eton aa ilarikok lang oogira aisho kipaumbele mbaa olarrabali ooponda dukuya tiatua ina luboto olosho ore nanu enkomono naata naa nchere ore irmaasai le county Orkejuado naa peemeitoki amu tenetii iltung'anak oonyor ilarrabali nenyor siasa naa irmaasai naidolta ng'ole Lotuno tina tumo erorita niro orgavanai entoki naje nironya nejia naa ore ake kitii naa lelo omon le siasa Lekishon Mopel amu adolta director ajo ejito kiata ildaikani ora ile nemegira kiata erishata nikimaki ilomon le siasa amu kegol esiai esiasa midipai ilomon le siasa kagira amonu entoki nabo kagira naaji aomonu irmaasai na ina mbaye matung'ai ladii kulikuwa malai naimaki ore embaye naidim atiaki irmaasai naa nchere ore pooki toki tenelo neeku etii orkioma oje naa shomo tayiolo ajo ore entoki etipat oleng naa tenekiasakino iyie maendeleo ore taisere orbaribara oipate Ewuaso nelo Musilo neim ewueji neje naa keimu olaisinani orkarsis ore taisere sipitali nashet ole Lenku te county Orkejuado ashu nashet ajo sinpilo ayiolou serkali eimu orbungei ole Sunkuya national government naa keret taisere oltung'ani lemeeta iropiyiani lemeidim ate enkerai nemeidim ore sukuul taisere nasheti naa kejing enkerai oltung'ani okishi nejing enkerai nemeidim ormarei lemeidim ate neeku ore mbaa maendeleo teneesi naa kemitu enkishui e pooki tung'ani neeku kaomon ore lelo kuti oogoli nemenare neironyaki irkulikae enkop tosauti lenkelekisho lemeretisho ashu ate siasa nemeeta nkejek naloito dukuya ore amu meishunye ake ilomon le siasa tenakata tena rishata nadolta ajo kegira akeyie airowuaju ake tena county Orkejuado ilomon loobayienaki olomoni obayie kipuo naa aimaki lina county ake Orkejuado adolta long'oling'oli apa ilong' otupukuo temurua e Rombo Ranch te county Orkejuado nadolta ade ake eji ipang'utua irmaasai ishiraki Ole Lenku orgavanai lina county nanyaka sii adol Ole Lenku eipang'ua dii akeyie tenkolong nabo natulusoyie egira naa airorie irmaasai lina luboto olosho director tipikaki sii iyiok matodol ajo kainyoo nashomo dukuya tina rishata kigira naa aitayiolo irmaasai aajoki kore conservancy nejokini iyiok meeta apa agreement nikingerokinete nekijo eeta amu ore apa piipoti iltung'anak ematua oltung'anak oipotoki olchani netiakaki ore amu kidung'ito enkop kitung'uaitie iyekai 25,000 naaji ne conservancy ore mpesai naapukuta naa te conservancy alashumbai apa ishooki naa nche ainasita mbeniak enye puto naa ena mpesai naajito ina carbon milioni 100 naa mbeniak lalapayiani oong'uan eputo nekijito kira loopeny enakop onyito kitoomono ntae serkali onyito antaretoki iyiok matang'uar enkop amu tenemiretoki iyiok matang'uar enakop nidakita enkop amu kigira aitayu ote toong'uain pookin natii enkop aajo meeku enkop ang' enooltung'anak oong'uan ore tenakata siaitin ormutaron ore lelo payiani ninche oitoki aapuo ashukokino ormutaron alchaamani le Rombo musima aapuo aiger enkare amu mekure eetae nkera dorropu naiger enkare 15 naa tenikipuo peekinepu ewueji naishooki keon olchamba lenkaroni iyekai 12 nepuo ninye dabum aitauni neeku etaasa ukora namayiolo peetaasa amu ninye apa kincho ming'ura inkolia olaisinak okulo tung'anak lemeeta ninche iltung'anak oitetea neeku nyelayieki enkop ore tenakata eeta ninye sitelu olchamba tewueji naji Elerai naitawuo enkoliai nemeeta ormoruo nedumu nelo apik ewueji neji Oloyiapasei ore kewarie nehe enchan enimuruma olchani otii entanata ina ang' enata ewueji natasara enkare aitobira duo taata entim naipanga esiai nalotu aing'uraa esiai e Rombo ore wikii are naatulusoitie newuo committee e Rombo neponu irkulie arikok egira arrumoro ajo etudung'oki enkop enye tentorroni neorroyie esiai enkare niishirr sininye kanisa ajo eturuoki iyiok enkop ang' naitobira naa taata entim oolopisaani erikito orministai Ole Kilowua netii chief officer lenkulukuoni Julius Marao amu kiyiolo ajo ore enyamali sapuk naatae naa esiai enkulukuoni kai naomon nena patii pookin naagira aishankarra pee eduare ena committee inasu ilomon lenye
nikintumia enkoitoi serikali ayiolou ajo kai etii esipata. Kiomon lelo oota complain, kiomon committee, kiomon iltung'anak le kanisa, onkulie grupi meetu inasu ajo kanyio enyamali enye tenkoitoi enkanyit. Dona kajo mbaa nenkulupuoni nena ajisumbula ayiolou kop naing'ua na Kopikop County Orkejuodo naing'ua ina murua yioloti enaa Nairobi Group Ranch. Tadamu ajo ore Rombo netii Kajiado South emurua Oloitokitok. Nidol ajo enyamali lelo parakuo Nashipae Metian TENEBO Benson Lotuno nemeeta oshi etejo apa irmaasai mishoroki enkop olayioni. Naa tenetii oshi ewueji neseyie enkiti kirng'oshu olee. Mayiolo tenake yiolo ajo kejo irmaasai neton apa iyata enkiti wueji eneneng neton ining neton kiseyie neton iputunye naa enkop. Amu sensitive enkop amu kegol oleng amu metumoyi enkop. Nisulaki tolosho. Nisulaki tiatua enkaji olosho irmaasai nidol ajo kitinyikaitie duo ake ninye taata kigira ajisumbula ayiolou enkai dii ake omoni nagira embae kunari tenkop. Amu kegol esiai eishoi nagira alotu. Kake ore teneja mele na olon duo taata lelo dol lelo parakuo eing'ua ina group ranch Rombo adol ajo itu taade uruni lelo parakuo enkop. Ilopeny ina murua ake iltung'anak orong'uan oibalie oinosita irkulikae. Idol adi ajo itoning'o yie Lotuno lomon ing'ua ai kop. Irparakuo ake otegeluaki oisilika ng'olam todua ilo loishirita ajo kitegelutua ng'oleng anjo meje metaa enkong'u oolokishin. Naa ore tooshi orkiyo laijo ilo naa kemakwa. Neja nikincho enashe orgavanai le county Orkejuodo amu idol ajo etupukuo egira naa aitayu ina kamati narikito orministai le biotisho yioloti enaa Alex Kilowua tenebo olopisai oitasheki imbaa enkulupuoni te county Orkejuodo Julius Marau neterewa naa orgavanai ejo kepuo naa aatum erishata napuo aatumore kuna komitini naarare peepuo dukuya aimaki ena bae. Lotuno kai enkitashoto tina bae. Ore duo entoki natii amu kesipa eshomoki aapuo aitayu kulo mareita nenyamal dii oleng amu ore apa ilong ake Jumapili neimakaki ake esiai ake ajo naa sinanu tata Rombo amu kitodua ajo keetai mpaka nkanisani nashomoki apuo adet naa kemakwa dii oleng tenintayu iltung'anak toloiposhi naa inewueji oshi egira aseremie Enkai. Naa ore piijo aning irkesi lootipikaki neshomoki apuo apikaki irkesi mpaka iltung'anak nkolia ajo naa sinanu tata naa kemuno oleng amu ama duo tinintoki alo aing'oru oladuo loshal iyiolo oshomo alo ayiaya toomali enyenak ajo naa sinanu tata. Nilo alo ayiaya elde loshal nemeshal tenkaraki eyieunoto enye. Mbaa Enkai nena nemikilaumu. Kesipa. Ishomo aitoki alo aitorogony. Inyaaka aitoki alo ayikaki orkesi. Iyieu daa neitoki sinye aitoki alo aji naa. Mbaa kuna ajo naa sinanu naishiakino nelo duake naa serkali narikito orgavanai lengo alo ajing'aki tenguto nesujaa. Peemelo ake sinye alo ayik nerikinisho. Nashipae Metian. Nesujaa. Amu adolta ajo kekwetita taadi akeyie erishata oleng. Ore nanu enduata ai naa kishaa nepuo duo lelo maasai naarreshu oleleng'u amu eibalie taadi ilo gavanai nchere ekishaa niteru ina committee as soon as possible. Peesaki naadi akeyie irparakuo esiai anaa enaishaa. Meeta entoki neme enaa enkulupuoni tolosho lormaasai. Neeku kishaa ake nepuo duo arreshu erishata nalo ilo gavanai naake ayaki ewalata nabikoo. Nashipae Metian tenebo Lotuno nake enkitanapata sinanu najoki irmaasai lang najoki esidai oleng tenikimbung enkulupuoni ang mikintoki siyiok aaku ilowuarak le maate. Amu tenaa orkiyioi naa ilo lekulikae oreren oinosita enkop lekulie tung'anak nanana taayie tombaa ake ejing'akini. Kake amaa naa irmaasai lang oogira anyamal emidol ajo kenyamal. Mayiolo tenaa Nashipae Metian nikiata erishata nikiimaki irkiliku lenkoitoi e Facebook live. Are okuni peyie kindip naake peyie kiishu ena rishata. Adolita naa nosim ejito naake following live from Isinya Kajiado County Oleng'Oti iko sawa kabisa ejito naake etii on fire. Ashe. Adolta Sankei sema ejito sinye following live Oleng'Oti it is fire. Adolta ajisumbula ayiolou Amos Ampani live from Kilgoris Massive. Adolta Thunder Psycho girl ejito watching live at Isli agira asujaa naake Oleng'Oti tenkoitoi naa onkatukul Simalo Ikinai enaboisho olosho lema Karemi ejito naake sinye ntae tenkoitoi naa onkatukul Scorpion Mtapeli atumito naake ntae tenkoitoi naa onkatukul Elijah Punywa following live nye Philip Matura ejito naake atumito naake Oleng'Oti Le Paran TV tenkoitoi naa onkatukul. Nadolta nkikilikuanata naikilikuana nosim ejito how can they form a political party that don't have a presidential candidate? That is a very good question. Ore na swali naa kindim ake atol tenkai olong tenkaraki erishata napuo irkilikuai obo bayie tombaa orkioma. Ore tiatua olosho le Kenya naa kiata jisumbula ayiolou irkiomani opaasha. Kiata orkioma le DAP, kiata orkioma le Kenya Kwanza, kiata orkioma le Jubilee. Kake ore ng'ole formation enchama enkaji ormaasai neton entoki naa neton kigira anang'ie enkong'u peekitum mbaa nikiimaki naipirta maisha osiasa nikigira peekidol ewueji nedanyunore. Ore ake nedanyunore esayie niking'amaa yiok orkengei lelukunya
Toli golo shole ma mbaye na baye katukula mwadolta je kwere show le ma show leng tenkarake le lo sujita yoro ngo ito ipo ni Facebook live tenebe ngoro ye Twitter Instagram tenelo ogras je yoro nkaulele ajisu mbila yolo erisharo na gole ngoti tiatu wa Paran TV ashire ngarake le lo para gore mbaye na bonata de sulagire para gule le county orke jodo ajisu mbila yoro migitoke kwa isi sala digo tobe siasa na mero regie enjo diende jamondo ya bo nyamal bigele shosho migiara sibitali migiara rebara egimo ya abale ni bwe ese sagel ngana ro la gai nyamo ore le bari ko na ga ro biye nyenye kama nyanga jigi sindain ne tete na ro le ga yo gra shege tana gara o jonindo na yu yetu aboyere so woni ajoni ya lati yake ka o mon ni ntair masai enjo gra renjera ke la ko di yedi yake mara sageta ise 18 na bani ni tegelunye amonza ikitwa lenye na lorke ko lo mshola nasibore ndo nati Caroline Longosho ya Oleng bukunyi mwesi ya bei lando ji evangelist Ben Cole ngira naga sunya yogi tinake murwa efotian yes iki jogi nage yo masai ashole erishara nage sidai marasena enkolong ALHAMISI terishara nage Oleng'Oti kaji Lekishon Mopel kaji nanu Nashipae Metian manutunake enkolong ALHAMISI tenarishara nage nikijo Oleng'Oti yes